lagi. Kali ini kita mau cek sound, main di cafe yang kemarin dan main sama Enhard lagi. Nah, ini playernya. Tim produksi Aco Coba besok. basis terbaik Gorontalo juga. Come on guys, kita pakai motor. Tidak usah, nyalain. Mana terus? Mau lecet di bawah su. Hah? Bawa motor nggak ada? Hah? Bawa motor nggak ada? Kita semua bakar ngape? Kita lihat. Man, tambah aja. Mana bati man petas. Kat mam so maghrib. Cek Sekarang so. nanti tiket. Hah? Sekarang nanti main jam 9. Iya? Kalau orang bilang sok boleh mas. Itu orang bilang kopi. Makan. Mas udah bisa main. Ada makan ini, Jom. Bisa makan ini. Ya nggak bisa makan. Apa? Apa? Video biasa. Video biasa. Satu lagu. Apa? Guys, ini kita udah sampai di tempat main, tapi masih ada band pertama yang mau main. Jadi ya kita nunggu dulu untuk sesinya kita, karena kita cuma bawa ini 6 lagu. Ini teman-teman di depan lagi pada rame ya, ntar. Wow, ini lagi kacau. Ini lagi kacau-kacau nih. Bentar lagi kita mau main. Sibuk. Iya, mereka pada kacau. Tapi ini kata